Bariyumvira ngo filime ijamwo abantu batagira isoni, ijamwo abantu bafise ingeso zitandukanye. Abamama ugasanga bagiye muri filime, ugasanga abashinga babiyumvira nabi, ngo kubera iki ngo ugendana na barya, ngo barya inyuma ya kamera, inyuma y'ibiki, nukuri ntanze umuco. Uraho nagiye numva bavuga ati ngo burya buhungu ngo bwirirwa buragukabakaba. Yo, bijya bari gukina. Hariho abantu gushika uno munsi bibaza iyo umuntu ariko akina filime, bibaza ko ari inyuma ya kamera bandaye. Ico ni kiguzi, ubwo n'ubusuma butasha gusa. Imana bababarire, ariko ntimusubire kwitiranya ibintu vya filime n'ububwa bwose. Ico kintu ndiko ndakivuga. Uvuze Nimba nimba abaducafuza twese ngo kugira ukinishe umukinyi banze muryamane, ndatanga ama exemple. Kiriya gihe nari jenyene, mbo narumva yuko notanga message uko bayimpaye, nkumva noyigira uko nyene. Ariko uno munsi ndakina filime, ndavye personnalité yiwanje, nkaraba umuryango wanje, nkaraba umuryango wa madame, nkaraba abana banje, nkaraba bagenzi b'abana banje, nkaraba abarimu b'abana banje. Mu minsi yeze vyarigeze kuvugwa ko bamwe mu bakinyi ba filime barokirita abantu, cane cane abana b'abigeme, babashira mu mareresi, hama bakaca babatwara mu mico mibi. Ivyo navyo, nkawe uri umwe mw'abo bakinyi ba filime, ubivuze ku iki, Gallion? Yes, reka ndabaramutse bakunzi ba Buja Town TV muri rusangi aho muherereye hose. Uyu nundi musi mwiza udasanzwe twongeye guhabwa n'Imana. Mwabantu mwe, ubona uvyutse uri muzima, ubona uvyutse uhema izi mpemu z'abazima, no gushimira Imana, kuko hariho benshi iyi si bamaze kuyivamwo, hariho benshi baryamye mu bitaro hatandukanye, hari imbabare nyene zitandukanye. Wowe ni igiki wakoreye Imana gushika uno munsi? Kuri mikro ya mbere ni jewe Raja. Ndongeye kugaruka ubugira kandi ndi kumwe n'abatumire b'iteka. Je nta mutumire igihe cyose ntita ko ari nyakubahwa. Mwumvise ibintu batanguye bavuga, bimeneye amabanga bo nyene gushika uno munsi. Hama mikro nayo igira kabiri ifise abatumire beza. Turahera ibubamfu bwanje, kuko igihe cose je ndahereza agaciro igitsina gore, nuko babivuga mu Kirundi, Gallion. Ariko ivyo bintu vyo guhereza agaciro igitsina gore nta gaciro biba bifise. Wapi, nivyo watangwa kuriha n'ikimenyamenje nabivuze gusa. Rero ako kantu wahereyeko siko ngo akanda kwakira mu bwami bwawe. Reka tukwakire kuri Buja Town TV, madame. Akira abagwaye mikro. Murakoze cyane. Ego. Aca aryoherwa. Ladies first, kuko n'abongereza babivuze. Ariko turi mu Burundi, ivyo bintu muza murafatira mukopiya mukopiya. Ego. Ego. Mumeze neza. Mumeze neza. Turashima Yes, Imana. bamwita Diana, ni umwe mu bakinyi b'amareresi ahatandukanye. Abakunda gukurikirana amareresi mwaramubonye mu ngaruka, muri mw'ireresi bita Ingaruka, Ingaruka series. N'ahandi hose hatandukanye kwa Sabas. Uno munsi turi kumwe n'umutumire w'iteka ngaha iwacu, aho tuje kugiranira ibiyago bitandukanye. Ariko imbere yuko nja muri introduction y'ikiyago tugira dukorane, reka ntaca afuha Lionel, reka nawe ndamwakira baramutse cane. Urakoze kunyakira. Lion, amakuru y'imisi? Ariko ivyo bintu batanguye ngo vyo gupfuha, nta mugabo apfuha. Wari wapfushe man. Wapi. None wari wavuze Gusa ivyo ati bintu vyo kuvuga ngo wumva ngo none wari wavuze ati ngo kubera iki mubaha agaciro? Oya, agaciro barakavukanye. Bro, haba mama nimwuba. Reka reka reka, batwara umwana amezi 9 sha mu nda, umwana utazi nyine yambara utazi. Ibaze. Si twe twabahaye, ariko shani twe twatanguye kubaho. Ego, umeze neza? Wapi sha, simeze neza. Wapi. Habura iki? Nabuze umwuzukuru wanje sha. Mugabo Imana yamukunze kurusha hama, ariko ni vyiza. Bimeze neza, meze fresh. Naje bace banyandika muri commentaire ko bari bankumbuye, nanjye ndabakumbuye. Mumeze neza? Nagarutse kwa Raja kandi ubugira kandi. Ego, karibu cane. Ni umutipe akora neza. Man, maze iminsi nkurikirana ibiganiro vyawe. Ndagerageza kandi mufere. rero ntazi. Ntavyo mvuze. Nzobivuga mu ma commentaires wa. Bazobivuga. Ego, pole sana. Ndumvise ko mwabuze mu muryango. Hagati aho mukomeze no kwihangana no gusenga cyane. Ariko raja, uzanye si vyiza, twamubuze ko atasenga cane. Oya. No gukomerezaho. Gusa, Sinavuze ko mw'ishaka mutasenga. ry'Imana. No gukomeza. Raja, ntugire urubanza, wavuze ngo ariko musenge cane, none yagiye ko yatasenga sha. Navuze ati hagati aho Canke mukomeze nawe no ubifisemo gusenga uruhare. cyane. Oya, ntumbeshe. Ivy'Imana, Ego. tureke ivy'Imana. Warura hari kumeze neza. Ndashima n'akavubu. Raja, ubwanwa bwawe bwagenze neza. Ariko je ikibazo nama mvise, kubera iki aba journaliste benshi ubu basigaye binyegeza inyuma ya kamera? Nk'ubu nk'izo fraîcheur zawe, uza ngaha imbere ugaca wicara nko ngaha hagati. Niba bisaba muri commentaire, nzobigira abafana. Ah, ntimuze muvyemere, ntimuze na munabisabe. Kubera iki, Liyoni? Reka reka, hariho benshi boca bagwara imitima. Ntushaka ko bamenya? Oya, nta n'akamaro ko kumenya wa kumenye riba kumenya ijwi. Bro, uzi ingene biryoshe kumenya umuntu ijwi? Ma mère ni sokuru wanje. Ujya ma mère avuga Rero sasa- ibihayanishwa. Ma mère nawe numva igitabagure, runo runtu norubona. Rero sasa, duhurira kuri mariage. Bambwe ko wabonye ma mère. Ma mère ico ni giki? Ngo umwe ahora avuga nurya ni soko ni sawa. Kandi ari sokuru wawe, aho utanamuzi. Oya, sinabibwa, ntiyari bwabe na sokuru wanje nyene, yabaye sokuru wanje nyene kubera Umumenye. Imana. Yabaye sokuru wawe. Umeze Umumenye. neza. Ndashima Imana n'ukuri. Natwe ifa ko Uko biri kose ndashima Imana, nubwo mu buzima atabura ibigenda neza. Ego, uno munsi kandi nongeye kwicarana n'abakinyi b'amareresi. Je nkunda kwita amareresi, ariko narumvise mu Kirundi twarihoreje, tuguma tuvuga ngo filme, aho uzumva ngo filme ndundi, filme ndundi. Ego, ubuzima bw'amareresi uno munsi ni kimwe mu bintu novuga yuko bitanga inyigisho mu bantu. Ariko nubwo bitanga inyigisho, benshi hari abaca babifata nk'uko aba ari inkuru y'ukuri, kujya kuntu muba muriko murakitinga canke mukina amareresi. Aho uno munsi dufatiye nk'akarero nko mu ngo, ese abubatse babanye gute? Ese uwo mwubakanye abonye kujya kuntu uriko urakitinga nka bya bintu vy'ahiherereye, mubanye gute? Avyakira gute? Abifata gute muri rusangi? Mbega mu ngo nta bibazo bitera? Mbega mu miryango nta misharamirano bitera? Ico ni kimwe mu biyago tugira tugiranire gushika uno munsi, aho nimba hari intambamyi bitera, nimba hari insolite zitandukanye canke n'ivyabaye bitari vyiza, bikwiye kuva mu mitwe y'abantu, ariko harimwe mu bibakuyemo kiri mu catumye ndabarondera gushika uno munsi. Kamwe mu bintu ntavuze nuko bantu b'Imana, abantu bari imbere yacu bose barubatse kandi barubakanye. Ntitwubakanye, turubakanye. Barubatse. Je ndacapanze. Bose barubatse. Wapi, je ndacapanze. Bose bubatse ingo. Ego, tuca duhera kuri madame hajya. Ega madame, wa. None kumengo ndamuhaye ijambo birakubabaza, Gariyoni? Ko birandyoheye. Birandyoheye. Nk'akabazo ka mbere, Diana, kubera iki wahisemo kwinjira muri filime ubwa mbere na mbere kurusha ibindi bintu byose? Murakoze cyane. Jewe impamvu nahisemo kwinjira muri filime, cya mbere ndabikunda cyane, ndabikunda. Nabitanguye haheze igihe kinini. Ndabikunda, ni umwuga mbese uri mu mutima wanje, numva nezererwa cyane. Ku buryo ata wundi mwuga wokora atari filime? Oya, n'ibindi nobikora, ariko ni ikintu kimwe mu mutima wanje kinezera. Kimwe mu mutima wawe kikunezera. Nshaka kumenya, mbega Liyone we, ni igiki catumye winjira muri filime? Kuko ndibuka hari ikibazo nakubajije igihe duherukana gukorana, intango yawe muri filime uko yari imeze. Ni igiki rero cagutumye winjira muri filime? Ah, mpa micro nanje, kutamubwiye ngo ampe micro none ntaco. Icatumye nkina filime, bro, ni umuhamagaro. Burya anye umuhamagaro w'umuntu, si witorera. Mbona mfise ingabirano nyinshi, vraiment, ndakubesha. Nari mfise ingabirano nyinshi, narakina imikino, naratamba, urumva? Ariko. Imana yonyene niyo yanciriye inzira, avuga ati: "Wewe tumbera ngawe, winjire ngaha." Ni umuhamagaro Imana yangiriye, ntabwo ari je navyishizemwo canke ngo ngire iki, oya. Gusa Imana yanciriye inzira, mbona nico kintu nogumizamwo, kandi nico kintu numva nokora, biri mu maraso. Biri mu maraso. Cambandanya, umaze kwisanga muri filime, wayitanguye ukiri umunyeshuri, ukiri umusore utarubaka. Ubuzima bw'urugo na filime, eske vyarakoroheye? Ariko nta kibazo na kimwe. Gusa ntabwo ari ngo kubera ngo ukina filime uri umusore cyangwa ukina filime wubatse. Burya nta namwe atama hari intambamyi, hose hari intambamyi, mugabo umenya ingene ubitwara, parce que uko nakina filime nkiri umusore nuko nakina filime nubatse sico kimwe. Ku mpamvu izihe? Kiriya gihe nari jenyene, mbo narumva yuko notanga message uko bayimpaye, nkumva noyigira uko nyene. Ariko uno munsi ndakina filime ndavye personnalité yiwanje, nkaraba umuryango wanje, nkaraba umuryango wa madame, nkaraba abana banje, nkaraba bagenzi b'abana banje, nkaraba abarimu b'abana banje. Ivyo vyose rero biri mu bintu, nubwo nja gukina filime, hari ivyo ndaba de plus, nkavuga ati: "Ah, singeze aha, singira uko, singira uko." Par exemple, hari rero ushobora kumbwira, ukambwira ati: "Okay, kina ibi n'ibi n'ibi." Maze kuraba vya bintu vyose, nkakubwira ati: "Okay, ndabona yuko iyi message noyitanga nciye muri ubu buryo." Kandi message iragenda bien. Kuko aho ngeze, hariho amarora amwe amwe ntokina. Ku mpamvu yuko urazi Izo role zitubwire rero, wumva utokina kandi unazikinye hari abantu boba wigishije, ukaca ureka kuzikina kubera ko utozikina. Ndabibabwira. Abashaka bange imihaye canke bareke. Lionel, nta centrale nokina ndiko ndakina imbere ya kamera, ndiko ndasomana ama centrale. Centrale ni iki? Kinyereke ngaho n'uwo muri Ndakikwereke? kumwe. Ntaco mfise ngaha. Gusomana centrale ku munwa, bisou yo ngaha muri filme. Urumva? Okay. Hama dukine dukaresanya muri filme, nkora ku matako ngira uku, no ivyo ntavyo noshobora. Ababimpora barahari, sindaba contraria, ariko impamvu ntabikora niyihe? Mbega ndi Umurundi, ko nkinira mu Burundi, nkine ntanga centrale kugira ngo ndushe Abanyamerika, ndushe bariya abantu bagenda bari gusa? Iyo message nshaka gutanga ncishije muri bisou niyi, kugira wumve kuri umugore wanje muri filme mvuye ku kazi. Yego, mbo kera barabimbwira bataramenya uwo ndiwe. Urumva, kera barambwira: "No umugore wawe ushika umuramutse uko." Ndavuga ati: "No filme n'ukuri kubayiraba, ububeshi kubayikina, sivyo?" None bwo babaye ububeshi nyabaki igihe nshitse nka canke nkubita umugore w'abandi centrale, mwah! Sivyo? Ni ububeshi gute? Hama nce shika muhira n'umugore wanje centrale, mwah! Différence hari niye? Hama ikindi kiraho gato hagati yaho, mbe aya ma bisou centrale ataraza, basokuru na basokuruza baramukanya gute? Mbe tuko twigisha iki? Ndeka kubabesha, turi muri business, izi filime ziri muri business, mugabo nta business iza itubaka imitima ya bene Burundi. N'ikimenyamenya, filime nyinshi tuko tuzikina mu Kirundi. Iyo tuba dushaka ko dukina nk'abazungu, twokina kuri plage turi gusa, tukagira ibiki n'ibiki, irya mico yabo, ziriya modoka nyene z'abazungu, bijya vyo kugongana nyene kurya nyene. Mugabo igihe tukiri mu Burundi, ubuntu burakonta cyane. Lionel niko meze. Lionel ni kameze, ni ku ruhande Ku rwawe. mpamvu yuko raja umwana wanje ntazobona ndi muri filime ndiko ndakwegana ivyo nkwegana, nkorakorana. Hama umwana wanje bace bambwira kwishura atega umuhungu wasigaye akorakorana, nzogenda ndamubwira ati: "Wa mwana, ivyo wabikuye ariko nabitanze." Agakobwa kanje hariya nikavuga ati: "Papa shagira ukuntu kuca nawe ubigire." Nzomubwira ati: "Wa mwana, wabikuye." Dutanga ikintu tuba dufise. Tuko turi twebwe turi ba nyakwigendera, harya umaze kuvyara usigaje iki? Rero turabe imitima turiko turubaka. Mes chers amis, turavuga ati: "None ibi bintu two dushaka ko ni ibihe?" Kugira ngo mu nyuma aya ma image ntapfa afuditse. Uno musi ninabikora, nkabikoramo umwana wanje akanyerera hariya ngo nta gitangaza, ni rwa nyambari wa Mungu wa rwaruyutse. Ni wa Mungu wa rwaruzi. Turi aho nyene, uno musi uri kumwe na Diana. Sinashatse kwinjira cyane ukuntu mwamenyanye, ariko navyo nyene ndaza kubishikako. Ndaho wowe niya rôle wumva utokina mwirerese? Urakoze cyane. Jewe rero ibintu vyokora. Nk'ibiki woreka kubikora kubera wubatse, canke n'igihe utoba wubatse ntavyo wokora? Mu buzima, naho woba utubatse, hariho kwiyubaha. Hariho kwiyubaha. Mu bisanzwe ni nkuko ico Rene yariko aravuga, gutanga message mu bantu. Nk'ubu twe nka filime dukina Ingaruka, abantu benshi bavuga ati iriko iratwigisha, dukuye ahantu idushikana ahandi. Ca wibaza rero uriko ukora ibintu vyica imitima y'abantu. Nk'ubu dukwiye kwicara uko uravuga ikintu co gusomana, co kugira ibiki, nk'ivyo oye aya. Ivyo nawe ntavyo wokora? Aya. Kubera je no gukina nkina kenshi nk'ijijo, hari abantu benshi Mama benshi pasiteri je nyene. Nkina, ni ukuri nkina ama rôle akijijwe. Benshi nabo duhura ngo yo umva bagatangara. Avuga ati ni ukuri uko dukora muri filime, tugahora nko muri filime dufata niyambara ipantaro, ipantaro n'ibisanzwe. Kumba warambara ipantaro? Avuga yego, yo tukuzi kuri umukozi w'Imana akomeye. Avuga yego, ndi umukozi w'Imana, nivyo nsanzwe nkijijwe. Kandi rero canke nyene ibikijijwe, kandi tugatanga message nziza mu bantu kugira yubake abana bato, kuko kenshi iraba abana bato, ikaraba abakuze. Rero ugiye gukora ibintu nk'ivyo, tuba turiko turonona abana bacu. Kandi twe nje ndubatse, urumva ngiye gukora ibintu nk'ivyo ya kameme ico sishobora. Turi aho nyene, Diana ati hari ibintu utokora. Kandi koko nivyo. Mbega Lionel mumenyana, mwamenyanye gute? Mwamenyaniye muri filime? Mwamenyanye mwese mwubatse? Tubwire. Rero ukuntu twamenyanye, Reneri turakina mu Ngaruka. Arakina mu Ngaruka, turamenyana nyene mu Ngaruka nyene. Nuko nyene. Nuko nyene ndababona. Ego, ndubatse, turaba nyene nuko, nta handi twamenyaniye, twamenyaniye mu Ngaruka. Mwahuriye mu kazi? Ego, mu kazi ka misi yose. None ko mbona mumenyeranye cyane? Oya. Ariko arakwihakana muto. Oya, si ukwihakana gusa, umuntu twaramenyanye. Nubwo twaba tumenyanye, ikibazo kiri Ikibazo je mwanteye ubwoba. Pole sana, wihangane. Oya, nta bwoba. Mwe Tugwega n'uburenganzira bwiwe. Sinzi ko bariko barababona ukuntu muri abana mutwenga. Erega turaba star kuko utagatifu. Hama ikindi kintu uraje uzoza uraraba. Abakinyi ba filime kenshi bahuye ni abantu nyene inshuti nyene, umuryango, bishiki na bisaza baba bihuriye, nta bindi. Uzoza uraraba rero n'abajournaliste bahuye nabo, na hagati yabo nuko. Hama umujournaliste n'umukinyi bahuye, abajournaliste mushaka kutwe kumenga murarenze mutugarako. Rero natwe tuje twihuriye n'abakiriya, tumva tuvuga ati natwe sha tukabarisha imivu, murabona. Aho uranzinze. Turi aho nyene, twari ku vy'urugo, n'ubu nivyo nkiriko. Je ndashaka kumenya, nubwo mwe mwavuze yuko ata ntambamyi bifise, ndashaka kumenya intambamyi zibiri mu rugo zitegwa na filime, zitegwa no gukina filime. Nta kazi na kamwe katabura intambamyi, ariko hari igihe umugore wawe ashobora kutagutahura, hari igihe umugabo ashobora kutagutahura, abonye wowe wamana na Lionel buri joro agutahana muvuye gukina, wamana na Lionel buri gitondo aza kugutora mugiye gukina. Nizihe ntambamyi zimaze kugushikira ukavuga ati jewe kwere anye kwere ndabona yuko ntagiye kubandanya? Urakoze. Jewe nta ntambamyi mbona, kubera umutware wanje arabizi singera n'inyegeje, kandi aranyizeye, arabizi ko aya bitari vyiza ntashoboye. Nta na rimwe wigera ubona umenga ariko arabinegura na gatoya? Oya. Keretse aranshigikira de, kuko nk'iyo ngiye muri tournage, sishobora kuva muhira aho ndagiye ntapfutse. Ya. Ego, ndamubwira, nkabimumenyesha, twara akavuga ati: "Sawa jane." N'Imana akamezagira kuko nawe arakijijwe. Nta ntambamye n'imwe je mbona n'ukuri. Kuri wewe nta ntambamyi, sinzi ko kwa Lionel ata ntambamyi. Reka, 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 ha intambamyi ja urumva fete iyo ndababwiza ukuri, intambamyi ntizibura, ariko zibaho mu gihe mbo urazi raja umuntu adafise ikimugenga yitwara uko ashaka. Ndababesha, nka je mabuja ataba hari aho usanga nyene no kurarayo ndarayo, canke ugasanga nanjye ndacyari umusiribateri. Mugabo intambamyi zihari ntabwo je ndazifata nk'intambamyi, oya, kuko ni qualité kandi ndabimwubahira, kandi binaje biramfasha, urumva, parce que filime yasohotse arayiraba akarangene nakinye, akambwira ati: "Aha witwaye nabi." Urumva, hari bisaba nyene romance nyene imbere y'umukobwa, avuga ati: "Harya hantu vraiment wabikinye nabi, umenga ntivyari bikurimwo, wari gukina uku n'uku n'uku." Banoesha ama défauts, urumva. Akagukosora nyine, akakugira n'inama Kandi umugore wanje n'umu actrice nawe, urumva. Hama ahandi naho akavuga ati: "Sha, harya hantu rero wadekonye, bityo ibintu wagize vraiment, ikindi gihe ifo kuza ubitwara uko." Uzobihindura. Urumva, hama ikindi naho akambwira ati: "Zirya mpuzu wakinishije harya hantu vraiment wapi, ntiwakinye neza." Rero urumva mbo ni impande zose. Hama naho ku bijanye n'umwanya, amasaha yo kugenda, amasaha yo kuza, nagenda kubwiza ukuri, mu gihe wubakanye n'umuntu atakuzi, umuntu atakutahura, umuntu atakumva, ntabwo muba mwubakanye vy'ukuri, kuko yavuze ko ari umukizwa, nawe umugore wari pasiteri, mama pastor, mugabo papa pastor, muhemu mbi kabazamwo. Umugabo azogenda asengera abagwayi, atahe yashu yayo bayiyashu, shetani yaje, umugore ngo ehe, ngo uvuye guterurana nawe muterurana, ngo mve n'impuzu ziranuka, upfuye mu butumwa. Aho shetani iba yabavangiye. Igikuru ni isengesho gusa, Imana igakora ivyayo. Byarigeze kuvugwa, nari kw'ico kintu c'intambamyi z'urugo, ariko mu minsi yeze vyarigeze kuvugwa ko bamwe mu bakinyi ba filime barokrita abantu, cane cane abana b'abigeme, babashira mu mareresi, hama bakaca babatwara mu mico mibi. Ivyo navyo, nkawe uri umwe mw'abo bakinyi ba filime, ubivuze ku iki, Gariyoni? Oh, Raja, nibuka igihe dukorana ikiganiro nakubwiye ngo umuntu afise vision nyinshi zimuzana muri filime. Sivyo? Ntabwo ari kubera yaje muri filime. Ni nkuko yari kuba directeur général wa company iyo ariyo yose, hama akamubwira ati: "Ingo ndaguha akazi." Hama ubwo ndaguha akazi rero, nawe banza umpe ibintu, kagenda ubugaro nk'akazi. Narabivuze, abo bantu bose bariko barakrita abo bakinyi, bako bakira abakinyi, babanze babashiremo capacité, babanze babone vision ibazanye muri entertainment. Apana kumva ngo yo ngo ndashaka gukina, ko exploit umuntu, zana amahera mukine, canke oh, ingo basi banza twumvikane, basi banza uze kunda, basi banza ugire ibi n'ibi n'ibi. Ico ni kiguzi, ubwo n'ubusuma butasha gusa. Imana bababarire, ariko ntimusubire kwitiranya ibintu vya filime n'ububwa bwose. Ico kintu ndiko ndakivuga. Uvuze Nimba nimba abaducafuza twese, ngo kugira ukinishe umukinyi banze muryamane, ndatanga ama exemple, kuvuga ngo abakinyi bose, ni vy'ukuri abo bakinyi bose waragize recensement ngo uze uvuge ngo ni vini bose? Rero tuze turaraba irevre, hariho turikanga ko twabaye abastare kugira tuvugane na Diane, avuga ati: "Okay, banze ntwara ahantu hameze neza nyene, banze umpa agacupa." Turi twenyine. Urumva, agaca nzana nk'hano hantu nyene, akampa icupa rya mbere, rya kabiri, n'inkoko nkayirya nawe nyene nkamurya bibaye ngombwa. Urumva, iyo ntabwo mba nshatse kumenya ico nshatse gushikako. Urumva, mugabo nimutahure yuko ibi sindabikoze ko ndi muri filime, ahubwo Imana ishimwe, kuko nkamwe igihugu conyiza ikangira nka directeur wa company yayo yose canke iki n'iki, abana b'abandi noba ndabahejeje, kuko no uri umushomeri ushaka akazi, okay, urabanza untwara ahantu hameze uko, hama nkarya ivyo njya kuba ndi nyakubahwa mu gihugu. Ni ubube gito bw'abantu. Je nkunda kubabwira, fata wicemwo abantu babiri, ube umuntu wa media, twese tugushime kuri écran, ukuri yo urakina neza, uri gitangaza, ibiki n'ibiki. Hama ube mwundi muntu, umuntu nyene dukeneyemwo ijunja n'ijambo, dukeneye guhanuza sero yabijya tuba tukubonamo muri filme, nka mama pastor, tukavuga ati: "Yo, ni mama pastor muri filme." Hamwe tunamubonye tumwegereye, mama pastor, twashaka kudufashe muri ibi bintu, bro, usanga urazi nyene bisanga biryoshe. Anyway, nakinye filme ndi mayibobo aha mu Kigobe. Kenshi rero nakunda gucayo, ugaca usanga ivyana vy'ibibosi biriko birakwibarabara, ugaca ngo turahamagara mayibobo, ngo turahamagara mayibobo. Paske uko nyene? Ego, ko yabambonye ndi mayibobo, nakindi ki mayibobo man. Iyo filme mushake mugende muyira, yitwa Kuri Ijisho Rimwe, urumva? Nakindi mayibobo wa bien, abana basigara barya. Rero ni vyiza yuko wigisha, bigatanga inyigisho nziza. Kwigisha bigatanga inyigisho nziza, kandi biri no mu vyo mwatoranirijwe mwebwe. Uno munsi aho turiko turasanga amareresi canke amafilme benshi batayaha agaciro nk'ako yari afise, ugasanga benshi bariko babijamwo kubera amaronko kanaka, kubera inyungu kanaka ku bantu, hakugira batange icigwa na message bahamagariwe. None uno munsi ni igiki wanashima filme yokora kugira n'ingo zimwe zimwe zikomere? Ikintu ca mbere, filime nta kintu na kimwe yokora, kuko filime n'abantu. Ikintu ca mbere akamo nkunda gutera ni aba producteur, aba CEO b'ama groupe n'aba acteur en soi, parce que igihe uba uri CEO wa groupe kanaka, hamagara abantu baganirize, muvugane comme famille, muhanurane, kuko hari groupe ya Sabasi ndayikunda cyane, kuko apa yuko baba basenga, ni abantu b'umuryango vy'ukuri, ni abantu baba bameze ukuri. Wewe ukwitwara nabi, il faut kugenda uku, il faut kugenda uku. Mugabo uzohanura umuntu seho y'ingene ubona aje n'ingene aje, sivyo? Raja ndashobora kuba nkunda ubwo bwanwa bwawe, nkavuga ati: "Yo Raja, woshobora kuza ukamfasha ugakina no hall." Hama uje ukemera ukaza tugakinana, shwa ibisigaye iwawe, nkaraba inge inyifato yawe, eske uruwo two kugumana. Hama mbonye uruwo tukugumana, nkaguhanura, nkavuga ati: "Rero kuri ubwo bwanwa bumeze uku, uzoshiramo agatrase ngaho, bizogenda neza." Nkumva yuko tugiye kuba umuryango. Mugabo yahandi ari ku exploiter gusa, nkavuga ati: "Biragusha, warakoze ibiki n'ibiki." No. Urakunda kuntanga k'akarero rero, sinzi impamvu. No kuri mu no mu boga mbe urubatse? Oya. Yesu we, urahombeje igihugu. Mugabo ntuze yavuze ngo ntabwo ari idini, ngo abashaka bona biheba. Imana ibababariye. Yabivuze. Hama ikindi Uwo muntu namushyigikiye. Ikindi uravuze ati: "Eske mu ngo tuba two dufasha iki, tuba two twigisha iki?" Oh, ndashima Imana cyane ko ubu filme ndundi abamama bubatse batanguye kuzizamo. Si ukuvuga yuko batari bazirimwo guhera kera. Mama Heshima ni umukinyi wa kera, yakinye ari wenyene, mbo n'abandi barakina n'abadafroza, sivyo? Mugabo ikibazo gihari niki? Abo bamama ntibaze baratanga intahe. Mwama murondera ubuntu bw'ubusazisazi nka Lionel. Nk'ubu mama Heshima wawe usanga utamuzi, Dafroza hari usanga utanamuzi. None mpuza nabo. Urumva? Ndaguze nabo. Mana yanje, mbo uno munsi mu ndwiza vraiment ndabikwemereye. Urabinyemereye mu ndwiza? Mu ndwiza ndabikwemereye, raje. Ndagwaye gatanu. Urakoze. Il faut que murondera aba bamama, mukabaganiriza Intahe ku mpamvu zabo yuko zirakenewe. filme twama twumva ngo irimwo abantu ngo abadivorce, abatanye n'abana, abantu babyaye, none usi umumama ntari muri filme? Eh? Mama Sabasi si umumama? Ariko rero mwebwe murondera ba bantu nyene basara gusa, canke namwe musanga entertainment yanyu yarasaze Iyo gusa. nshaka kumbwira ko usara. Oye, none ndabizi gasha. Ntavyo nzi. Kandi ngo umusazi ntiyimenya. Wapi, usanga twe nawe dusa tutabizi. Rero ni ukuvuga iki? Turakwiye abapapa bijunja n'ijambo bakadushigikira, kandi muga navyo nyene in part nivyo dukora ama événement, dukora amanama, ugasanga hariho n'abantu batazi, ukamenga nivyo abantu kera. Raje ndagutera inkuru kera. Kera nagiye gusaba ahantu ho gukinira, umupapa waho sha aca abwira umukozi ngo abantu basuye kuza ngaha, ngo rekurira imbwa zabo, ngo imbwa zibarye. Uko nyene? Reka sha, reka, reka mwebwe. Twatangiye gukina, man, ibiboro bitaraza. Diana, uno munsi wewe uri mu bantu kumbure bobera icitegereza abandi, mvuga boba bubatse ariko bakaba bakina n'amareresi, co no kwita amafilme. Hariho benshi ingo zabo zirakabwaca zikazima, baba damu nkawe, b'abakenyezi nkawe, canke baba papa, ariko bwaca mugahurira ku masene hariya anya. Ndashaka umpera impanuro abantu bazokurikirana iki kiganiro, bamwe bafata nk'imico mibi bijya bintu mugenda kugira hariya anye, bumve yuko atari imico mibi muba murimwo. Ubampera impanuro muri rusangi, kubera ko nawe birimo. Yego. Urakoze. Ni ukuri sinumva impamvu abantu biyumvira nabi ikintu cerekeye filime. Filime ni ukuri si mbi. Si mbi filime. Irigisha. Imisanzu ni nk'ubutumwa tuba turiko turatanga, abashoboye kuba amaso bakabwakira. Abamama nabo bashobora kuba babanye bari mu ngo, abashingantahe babo bakabiyumvira ukutariko, ivyo mwagiyemo n'ibiki, bakwiye kubareka. Ni ukuri ndabasavye babareke. Canke bareka amafilime. Oya, abashingantahe babo babareke, kuko nukuri je nta kibi mbonamwo. Bareke kwirirwa barimvira nabi ngo filime, benshi barimvira ngo filime ijamwo abantu batagira isoni, ijamwo abantu bafise ingeso zitandukanye. Abamama ugasanga bagiye muri filime, ugasanga abashingantahe babiyumvira nabi, ngo kubera iki ngo ugendana na barya, ngo barya inyuma ya kamera, inyuma y'ibiki, nukuri ntanze umuco. Uraho nagiye numva bavuga ati ngo burya buhungu ngo bwirirwa buragukabakaba. Yo, bige bari gukina. Hariho abantu gushika uno munsi bibaza iyo umuntu ariko akina filime, bibaza ko ari inyuma ya kamera bandaye. Siko bimeze. Inyuma ya kamera, mu bisanzwe ubuzima ni ubwo gutanga message. Abandi nabo Badukeneye. Abandi nabo bibaza ko hajya muba muri ku gitanda ngo muba muri mwenyene nabo. Oya, déjà muriko bariko cameraman ari imbere yawe, hari n'abandi bari mu mbavu zawe, hari abafashe micro, abagize iki. Mbega ntuzi aho kweri wovuga ngo hari ibintu ugiye gukora imbere y'abantu? Oya. Turememwo icizere rero. Nukuri. Turememwo icizere kugira n'abafise ako gatima kumbure bacire birarura. Ego, aho nukuri ndabaremyemwo icizere. Abapapa, mureke abamama bagende gukina filime, bigishe abandi, babareke. Nukuri babeho umwidegemvye, kuko filime nta kibi kirimwo. Nta kibi kirimwo, kiretse guhura n'umuntu yakubonye uriko urakina, ukaja umva arakubwiye ngo yo gusha wigere ureba ngo ibintu ngo vyaramfashije, ngo vyarankuye ahantu bishikana ahandi. Kumbe bwa bundi n'inyigisho zigera ngaha hose. Ugahora n'undi muntu ati yo mbega bimeze kurya. Dufise umukinyi yitwa Yvette dukinana, niwe atwengeje, ariko aratwenza abantu, ariko baravuga ati none niko meze, urumva bakibaza ibindi. Ariko nukuri bumve ko ari filme turiko turatanga impanuro, atari ingeso mbi turimwo, atari ibindi bintu bibandanye. Murashobora kuba mwitiranye nk'uku tuciye na Lionel, tugaheza ikiganiro agataha nkataha, niko bimeze. Rero abantu batahure ko zirya nyigisho dutanga atari ingeso mbi ziba zihari. Ivyo abapapa no kuri bubahiriza abamama, babahe umwidegemvyo, babareke batange impanuro zishike kure, kuko ni nk'umukozi w'Imana ariko avuga ubutumwa bugera kure, bugakiza imitima ya benshi. Rero numva umenga nobahanura n'ukuri, babareke abamama, babareke baze batange impanuro muri filme. N'ukuri bakora uwo mwuga, vraiment nta kibi kirimwo. Je nihereye ko umutware wanje nkimubwira, narimubwiye, ndamubwira ko ngiye gukina filme, arambwira: Chéri, ibyo bintu biri muri wewe?" Ndamubwira yego. Ni ukuri ndabikunda cyane. Ambwira sawa nimba wumva ubikunda, kandi arazi ukomeza. Rero nico gituma mu mushinga ntahe oba ufise umupfasi nabikunda, ureke kubabanira, abareke bagende bavuge, batange ibintu vyinshi vyubaka abantu. Baje kwiparatura cambo ca Lionel. Lionel ubushobozi. Lionel niwe yakavuze ryari karantwenza. Ego, babaho umwidegemvyo. Abaho umwidegemvyo, vraiment nta bintu biri inyuma ya filme, oya, n'amahoro pe. N'amahoro menshi. Ego, bavyumve. Ego. Ego. Reka tubashimire cyane. Urakoze cyane. Ariko nimba warufise akandi wongerako, wokongerako, canke Lionel nimba arako yibagiye. Okay, reka je Kuko uno munsi numvise umengo mwabahaguruki. Twabahagurukiye cyane. Je numva akantu numva afise umutima, ndumva ko kira muntu afise iyo mpano iri muri we, imubiramwo, akumva inzitizi ari urugo, yegera umutware w'abimusabe buhoro buhoro, kandi amwereke ukuri kuri bwo twagutanze ukuri ko atabibaza ibindi bintu biba inyuma. Amushikira abimusabe kandi amwereke ko atakibazo gihari, impano iri muri we igaragare, ingabire iri muri we ikore, hama ishikane abandi bantu ku rundi rugezo. Neza cane. Yego. Reka tugushimire cyane, Diana. Murakoze cyane. N'ubutaha nitwabakenera twizere ko tuzobaronka. Ego. Tugushimire cyane, bwana Lionel. Murakoze, Imana ibahezagire, amen. Intare. Intare y'umuryango wa Dawudi. Lorion. Hama ikindi kintu nanje wari uzi ko mpamva ngana ntavuze. Nari nzi kugira ugenda uri niryo. Ndabasaba abajournaliste muze murarondera n'abamama bubatse n'abapapa bubatse, bakaza bakavuga ivyiza vya filme kugira ngo filme ishike ku rwego ruhagije. Hama ndabatumira kubandanya mukurikirana filme Umukenyezi iri kuraca kuri Lionel Films. Hama n'abantu amatelefone yabo yapfuye ntimwibagire, kuko ntavyivugiye ngaha abagabo ubwo bampromoting ko ndi umufundi w'amatelefone ntibabivuga. Ndi umufundi wo kuri amatelefone, nkorera kuri Bata. Nimero zanje ndazi ko atozibaha, mugabo muce muja kuri channel yanje. Zitangire. Oya, je oya. Ndaguhaye uruhusha. Ah, murakoze, Imana zitangire. ibahezagire. Genda kuri Lionel Films muca muzibonako, kandi jewe Urazivuga, Lion. uje untumbere ukambwira ati: "Nukuri telefone yanje, ndi umufana wawe," hariho akantu kaca kamera ukuntu nk'akavirigire. Murakoze, Imana ibahezagire, ndabakunda. Ari akantu fisi. Nabatumiriye mu ngaruka vraiment. Ingaruka. Abantu benshi batariko bararaba ingaruka, bariko barahomba. Ingaruka n'umuriro kandi N'umuriro? iraturira kabisa. Karibu, mushishikare muyiraba kuko iraryoshe cyane. Wewe nta hantu abantu bagusanga none? Jewe nzobabwira hanyuma. Reka tubashimire cyane, bantu b'Imana. Ego, murakoze cyane. Reka tubashimire ku mwanya wayo. Ego. Reka nshimire buri umwe wese yafashe akanya akadukurikirana kuva ku ntango gushika ku mpera, nongera nihanganisha ababuze ababo, abagwaye, abari mu bibazo bitandukanye. N'ababuze amahera mutwihanganishe. N'abantu mu mufuko bitameze neza. Uwa mbere ajya basiga umumama n'10,000. Sawa sawa, mwagize neza. Bye bye, hasta la vista.